اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Bagi ureuëng-ureuëng nyang seumbahyang, toh ureuëng nyang seumbahyang nyang meudapat ceulaka inan, الذين عن صلاتهم ساهون, ureuëng nyang laloe daripada seumbahyang. Makna jih seumbahyang nyan seumbahyang nyang kon seumbahyang nyang lam keuadaan khusyuk. Makna الذين عن صلاتهم ساهون, geuseumbahyang na, tapi seumbahyang geuh nyan seumbahyang nyang laloe até, ghaflah geuh. Karena seumbahyang nyang Allah Taala beri ganjaran nyang luar biasa, saboh faedah seumbahyang idéh تنهى عن الفحشاء والمنكر, nyan seumbahyang nyang huzur até. Seumbahyang huzur até, makna jih seumbahyang nyang lam keuadaan teusaát tapeubuet, kon lam keuadaan laloe. Bak idong tateupeue ata nyang tabaca nyan. Nyan meunyoe laloe até, nyan seumbahyang geutanyoe nyan wail. Makna wail nyan berarti seumbahyang nyang hana geuteurimong lé Allah. Man para ulama meunyoe dalam fikih, laloe nyang maksud inan mungkin sampai trok bak tingkat hana sép syarat dan rukun nyang hana geuteurimong. Tapi meunyoe lam kajian-kajian tasawuf, laloe nyang maksud inan termasuk hana khusyuk. Maka dalam fikih khusyuk nyan kon salah saboh syarat sah seumayang. Tapi lam pandangan ulama sufi, khusyuk salah saboh syarat untuk sah seumayang. Dalam pandangan fikih hana. Dan yang membantu kepada khusyuk na padum-padum boh perkara. Pertama, yang paling berat membantu kepada khusyuk, zuhud. Di mesin tanyong, gimana cara dia sembahyang beukhusyuk? Hana kursus atau praktek untuk peurunoe sembahyang mangat khusyuk. Kunci khusyuk sembahyang, yang pertama zuhud até. Até bék terikat dengan dunia. Meunyoe até terikat dengan dunia, tetap han tem zuhud. Tetap hanjan tatakbiratul ihram teuingat keu laén. Ban tatakbiratul ihram teuingat ju keu keudè pun na meungunci, pun hana, pun peuduek boh plé tok, hana rôh meupeukheun nan, meuteugon. Ha, ka teuingat Honda rôh peudong jiôh bacut bunoe, kanan sana dan teubiet u bagah. Hana peudong toe binéh ringieng meuseujid, toe binéh pageue peudong, pun na meugembok, takue pun hana. Selama mantong terikat até dengan hal-hal dunia, sulit untuk item khusyuk dalam sembahyang. Yang kedua, kunci untuk khusyuk sembahyang, idmanut taharah. Tanyoe lam keadaan suci sabe. Ha, wuduk beukekal. Nyoe le meuhadah ngon suci, nyoe payah ikot tem khusyuk sembahyang. Nyang keulhèe kunci untuk khusyuk sembahyang bak lam kitab lom, yaitu selalu dawam zikir, sering berzikir kepada Allah. Nyang hai tajaga lhèe peukara nyan, nyan ka kheueh bisa jadi khusyuk watèe takbiratul ihram tok, bisa jadi khusyuk watèe ayat Fatihah tok, bisa jadi khusyuk ayat rukuk tok, bisa jadi khusyuk rakaat phôn tok, bisa jadi rukuk, bisa jadi khusyuk watèe takbiratul ihram tok ngon watèe saleuem tok. Nah, nyan di antara dua nyan hana khusyuk. Jadi kunci untuk khusyuk sembahyang nyan ni. Ha, maka Allah Taala bunoe neupeugah wail, cilaka keu ureueng nyang sembahyang lam keadaan lalai. Sembahyang lam keadaan lalai nyan berarti nyan cilaka. Berarti makna lalai nan nyang meunyoe trok bak tingkat hareuem, berarti lalai pada syarat-syarat untuk sah sembahyang. Berarti meunyoe untuk sembahyang nyang hana sempurna, maksud jih sembahyang-sembahyang nyang hana khusyuk. Karena khusyuk nyan lam pandangan fikih kon syarat untuk sah sembahyang.